Labaliva alizange libasite, ngobe naloku baliva ngetindlebe nje abazange balikholwe ngetinhlitiyo. Make Dlamini Lafakutsi, sibongele live laNkulunkulu. Livi lakho leli Babe wethu selehlile Babe labe wena Nkulunkulu Baba Jesu vini esemini ke Babe wethu loncela kulona nasatalivile Nkosi lelivi akube ngusemsebentini wakhe ngamunye nangamunye ukuthi aphile ngalo akhone Nkosi ukuthi ahambe ngalo limsite angaliva kuphela futhi Babe wethu loncele akusiko kuva livi kuphela okucoka ukuthi silele bese ekuseni ke Babe wethu loncele ngamunye nangamunye akusiphi mandla ukuthi sigcine sente livi lakho ngenjongo yakho egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini egameni lika Jesu. Ukhuluma nathi ngelivi lakhe. Hallelujah. Uthi nakabhala lombhali la egameni lika Jesu awuliphindze makedlameni. Livangeli lishunyayelwe kithi. Hallelujah. Uthi leli vangeli lishunyayelwe kithi. Nanamhla solo liyashunyayelwa. Nanamhla solo siyaliva egameni lika Jesu. Kuba kumuntu ke ukuthi selishunyayelwe uyalithatha noma uyaliyekela egameni lika Jesu. I-choice iba yakho kuthi sowulivile livi laNkulunkulu wena ubese wenda njani. Ngoba nesitha siyakubuka kuthi sewulivile livi laNkulunkulu vele uyalikholwa yini egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba lashunyayelwa nakulabo bakadzeni. Kodwa lelivi baliva alizange libashiye. Ngicela uphinde. Kodwa lelivi baliva alizange libashiye. Ngicela uphinde. Kodwa lelivi labaliva alizange libashiye. Lelivi labaliva alizange libasinde. Bebaliva lishunyayelwa but belingabasidi. Ngiyathandaza namhla emini kuthi lisashunyayelwa uliva lelivi alimane likuside empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngobe naloku baliva ngetindlebe nje abazange balikholwe ngenhlitiyo. Nawulivile livi laNkulunkulu kumele ukuthi ulikholwe nangenhlitiyo. Kulesikhathi sanamuhla egameni likaJesu kulula kuliva livi laNkulunkulu. Bese egameni likaJesu asisalikholwa ngalenhlitiyo egameni likaJesu. Kalushilo evini lakhe wathi tethembiso takhe tingiyebo tingi-amen. Kepha egameni likaJesu ngekuhamba nangebudze bendlela egameni likaJesu nangekuhlangana netimo sibese sisalikholwa lelivi ngetinhlitiyo tethu. Sibese nje siyaliva kuphela but singede salikholwa ngoba sisesimene. Ngiyathandaza namhla emini kuthi lelivi nalishunyayelwa kuwe ulive likusebentele likusite empilweni yakho egameni likaJesu likholwe nangenhlitiyo egameni likaJesu kuze utongena kulokuphumula. Asiphumuli nje etinhlitiyweni tethu nasetingcondvweni ngilokuthi lelivi ngetindlebe tethu siyaliva kodwa egameni likaJesu asilikholwa kanti sibitelwa ukuthi sesilivile bese siyalikholwa ngetinhlitiyo tethu egameni likaJesu bese siphinde siyavuma nangalomlomo ukuthi nembala Kristu inkosi. Haleluya. Athi lo mhlabelele liyabasebentela lalabalikholwako hayi lalabalivile basabasaleni basabasalikholwa but lelibasebentelako lelivi ngilaba labalikholwako. Ingabe thina nawe siyalikholwa yini noma sifuna kulilalela kuphela bese sisalikholwa nasesimele? Lelivi kwamele silikholwe noma ngakwentekani etimpilweni tethu. Lelivi kumele silikholwe noma ngakuvelani etimpilweni tethu. Haleluya. Kuthiwa lana abantwana baka-Israyeli alizange libaside. Because abalikholwanga, baliva ngetindlebe tabo but bangalikholwa ngetinhlitiyo tabo. Haleluya. Kunebantu labakhona la ngekhatsi bayaliva lelive, mana balikholwa ngetinhlitiyo tabo. Bengathi mina namhle mina egameni likaJesu likholwe lelive ngenhlitiyo yakho yonke, litakusebentela egameni likaJesu, ngoba lelivi leli linemandla. Uthi lomunye umbhali nakalifakazela uthi lelivi leli lifohlota imisidari yaseLibhanoni. Uthi lelivi leli linemandla egameni likaJesu. Athi lomunye umbhali lakhuluma kanye lwandle lwathula lwalalela. Ngalamanye amagama, uma ngabe ungalikholwa lelivi utawuphila kanjani? Uma ngabe ungalikholwa lelivi ngenhlitiyo utawuphila kanjani kulo mhlaba lowonakele kangaka? Angeke ukhone kuphila, angeke ukhone kungena ekuphumuleni. Likholwe lelivi, linemandla. Athi lonke emhlabeleni nakalifakazela athi likuphila endleleni egameni likaJesu. Athi nomunye nanakakhuluma athi lisibani egameni likaJesu endleleni yami. Haleluya, haleluya. Likukhanya endleleni bese liba sibane kuphe enyaweni egameni likaJesu. Uyalibona yini ukuthi lelivi linemandla? Wherever la uhamba khona, lelivi leli laNkulunkulu liyakuphendlela indlela. Lelivi laNkulunkulu lithulisa tonke tivunguvungu. Haleluya, haleluya. Kwakho ukuthi ukholwe egameni likaJesu. Liya basebenzela hayi abalikholwayo. Liya liyabasebenzela hayi Nkosi yami. Liyabasebenzela, liyabasebenzela. Ngiyakuphrisha namuhla kutsi uma ukholwa ngenhlitiyo nakulokufisile uyawuphumelela ku uyabasebentela nalabanikholwa ngenhlitiyo uthi sonivile ngetindlebe egameni bese lenta umsebenzi. Eyi Nkosi yami, kunemhlanyelo mamfo, haleluya, uyaphuma nomhlanyelo egameni likaJesu. Alihlanyela leli lakhe egameni likaJesu. Mane ulihlanyela kuyo yonke indzawo, akakhethi muntu, uyalihlanyela kunalabangakholwa, uyalihlanyela nakubo, uyalihlanyela nakulabangalaleli, uyafata nje egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhlanje asalifata lelivi lakhe, mane lihlume empilweni yakho, bese lenta umsebenzi, lenta umsebenzi, likhulule wena kulobhekene nako, likhulule wena kulokubophile. Lo mhlanyelo unenhlitiyo lenhle, akabuke ukuthi awenzi kahle, uthi awufinyelele kuwe, uthi awufinyelele, lenta umsebenzi. Uthini lo mhlanyelo? Haleluya, haleluya, uyafata nje egameni likaJesu, ngoba ufuna sonke siphilile egameni likaJesu. Haleluya. Kulo mhlaba lo wonakele kangaka, livumele, lemukele egameni likaJesu. Siyacela verse 1 egameni likaJesu. Mark chapter 4 verse number 1. Sihloko sithi umfanekiso ngemhlanyeli. Jesu waphindza futhi wafundzisa bantfu eceleni kwelwandle laseGalile. Ticuku ngeticuku tebantfu tabutsana ngakuye. Wadzimate wakhwela wahlala esikebheni lesasiselwandle. Bantfu bema elusentseni lwelwandle. Wabafundzisa tintfo letinyenti ngemifanekiso atsi, Lalelani la. Lalelani la. Lalelani la. Egameni likaJesu. Haleluya. Nangilomhlanyeli egameni likaJesu. Umuntfu lotsite wake wahamba wayawuhlanyela. Haleluya. Kwathi ngesikhathi ahlanyela, lenye inhlanyelo yawela endleleni. Haleluya. Wathi asalihlanyela lelivi. Asahlanyela. Kwaba nenhlanyelo lewele endleleni. Tinhlitiyo tethu egameni likaJesu atingafanani nalendlela. Egameni likaJesu akathi sekahlanyele akumane kungabi indlela egameni likaJesu, but kube inhlitiyo levundzile lekathi nasahlanyele bese liyamila, bese uyalikholwa ngenhlitiyo. Baningi bangenile endlini yelisonto, mane nenhlanyelo yelivi yawela endleleni ngoba baliva, mane inkinga lase liyabalahlekela basahamba. Haleluya. Angikwati ukuthi egameni likaJesu lenhlitiyo yakho ungayibekisa ngekuthi indlela. Egameni likaJesu lelivi liwele endleleni. Sengathi singalungisa tinhlitiyo tethu, silungiselele livi laNkulunkulu lelithi nalihlanyelwe etimpilweni tethu egameni likaJesu bese liyamila. Egameni likaJesu singavumeli tinyoni telizulu tiligwinye. Egameni likaJesu tinyoni letindizako tiligwinye. Asingavumi, inhlitiyo yethu ayibe ngilelungele kwenta livi laNkulunkulu. Haleluya. Athi uhlala kimi bese ngihlala kuye, bese yena uyenta wenta umsebenzi la. Ayikasi bese yatinikela wena osisi, bese yatinikela wena, bese yamkabela, bese yamkabela. Uhlala kimi, uhlala kimi, bese tinikela kuye, bese yenta umsebenzi empilweni yakho. Wena umsebenzi empilweni. 40 days, wase uyafika Sathane, ngoba yena uhlale abuka la kangamgwinya. Wathi, "Ngiyakubona ulambile, guqulana ngebashi egameni likaJesu, wende sinkwa." Haleluya! Wasukhuluma livi: umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa uphila ngelivi egameni likaJesu. Haleluya, haleluya! Beka, amen. Sovala, haleluya. Kwefika tinyoni tayidla. Haleluya! Senekwenteka empilweni yakho waliva lelivi, manje lawela endleleni egameni likaJesu, kwasefika tinyoni tiyalidla, wasala lide live, wasala umzalwane lo empty, wasala umzalwane longalikholwa lelive. Kanti labo labalikholwako lelive liyabasebentela egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhlanje egameni likaJesu kuthi whatever lokuzama kwebalivi empilweni yakho akunasabelo, ngoba wena kumele ukholwe livi, wente livi, uphumelele empilweni. Haleluya, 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 haleluya! Nawugalutsha nje make Dlamini, ufundza lo verse 15 egameni likaJesu. Haleluya! Kuye lo chapter 4, uthini lo mbhali nakayichaza? Haleluya! Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela endleleni kufanekisa labo labathi bangaliva livi, masinyane kufike Sathane alithathe lelivi lelihlanyelwe. Niyayiva lendzaba? Nangabe lelivi lihlanyelwe endleleni, uthi lo mbhali nasayichaza, uthi lena leyawela endleleni kufanekisa ukuthi ngilabo labeva livi, masinyane kufike Sathane alithathe lelivi lelihlanyelwe kubo. Haleluya! Ungavumi kwemukwa sitha livi loluvile. Ungavumi egameni likaJesu noma ngakuvelani endleleni yakho yempilo egameni likaJesu ukukhokha ebukhoneni baNkulunkulu, kulikhokhe livi laNkulunkulu egameni likaJesu. Bambelela bese uyaliva, uyalikholwa ngehlitiyo, litakusebentela. Kuthiwa labo labangalikholwanga alizange libasite. Ngalamanye amagama, uma ungalikholwa livi laNkulunkulu alikusiti, ngoba awulikholwa, kodwa na ulikholwa ngehlitiyo litakusebentela. Haleluya, haleluya! Chubeka Nkosi, ngoba liyabasebentela labalikholwako. Ngiyathandaza namhlanje alukusebentele egameni likaJesu. Haleluya, haleluya! Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emadvwaleni kufanekisa labo labathi bangaliva livi, basheshe balemukele ngekujabula. Haleluya! Uthi lo mbhali la egameni likaJesu, kunale yahlanyelwa endleleni, kunale yawela emadvwaleni. Uyachaza ke egameni likaJesu nakachubeka make Dlamini lapha, uthi kulena leyawela emadvwaleni lisho kuthini? Awuphindze, Nkosi. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emadvwaleni kufanekisa labo labathi bangaliva livi, basheshe balemukele ngekujabula. Basheshe balemukele ngekujabula. Verse 17. Kepha babe bate timphandze letishona ngalokwenele. Kuthiwa kufuneka ukuthi ube netimphandze letishona ngalokwenele egameni likaJesu, alingaweli edvwaleni. Losho ukuthi tinhlitiyo tethu tingemadvwala, site egameni likaJesu timphandze letishona ngalokwenele ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya! Sibhekekile ukuthi sesilemukele, salikholwa, kwamele sisime egameni likaJesu eveni laNkulunkulu. Haleluya! Kuthiwa egameni likaJesu la leyo nhlanyelo leyawela emadvwaleni, haleluya, bantu labasheshe balemukele livi laNkulunkulu ngekujabula, but timphandze talokukholwa kwabo egameni likaJesu atikho kahle. Haleluya! Kulula kushifteka kwabo, kulula kuwa kwabo. Because timphandze kude. Tibanjwe tinhlitiyo letingemadvwala. Kutsi noma ulivile but uqhubeke uyente ibe lukhuni inhlitiyo. Ngalamanye amagama sishoda ngetimphandze ekuthi sikhone kusima, sikhone kulikholwa ngalokuphelele livi laNkulunkulu. Siyashoda silibandla laNkulunkulu. Haleluya. Umuntu lonke timphandze tekukholwa egameni likaJesu usheshe egameni likaJesu akhweshele emuva makahlangana netimo. Kanti kube uyalikholwa lelivi laNkulunkulu, nangabe uhlangana netimo ungene emililweni, utawukhuluma livi kuthi uthinte wena Nkosi lemililo itaba khona, but mina ngeke ngishise ngoba ukhulumile evini lakho wathi letikhukhula titawuba khona, but mina ngeke tingikhukhule ngoba ukhulumile evini lakho. But nawute letimphandze egameni likaJesu uyawukhweshiswa ngito letipho letivelako empilweni yakho. Haleluya. Ngiyathandaza ube netimphandze, kukholwa kwakho kube deep, kungabi kukholwa lokulangetulu, but kukholwa kwakho kube deep, ubambelele kuletimo. Bakubuta ukuthi uyowentani esontweni ngoba solwa kwengqi, awuyi ngoba ufuna kwengqisa simo, uya ngoba ufanelwe kukholwa. Uthi nawubita lakhe ligama, onke emadvolo akhothame, tilimi tonke bese tiyavuma kuthi nembala uyiNkosi. Haleluya, haleluya. Nawude timphandze Sathane ubelo kwakulilela ngoba kuthiwa uyahamba hamba ufuna langamgwinya, akungabi nguwe ngekuthi awunatimphandze. Egameni likaJesu yiba netimphandze, utewukhona kusimama, utewukhona kuhluma kahle, kukholwa kwakho kubonakale ngoba usime kuNkulunkulu ngalokuphelele. Haleluya, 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 haleluya. Thembekile uNkulunkulu, uthi niyaba sebenzela eyaba abalikholwayo. Alimane likusebentele namhlanje, sebakuhlekile basho, alimane likusebentele egameni likaJesu, ngoba leli livi nalikusebentela egameni likaJesu bese liyagqetshwa lelitafula phambi kwetitha takho, bese uyadla tibukile. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoba nawusime kahle unetimphandze kuNkulunkulu nasekukholweni egameni likaJesu, uthi noma ngihamba esigodini lesineliphumule kufa, but angesabi lutho lolubi ngoba yena unami, ithunga nelidvudvolo lwakhe kuyangivikela. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu namhlanje. Kuthiwa labangalikholwanga egameni likaJesu abazange libasite. Kube kuya ngami ngawe uyalikholwa leli ngalokuphelele. Lo mhlanyeliso lona namhla uyahlanyelwa, uphume all out, akadzinwa, uyafata nje, ufatela bonke bantu egameni likaJesu, ngoba sonke ufuna siphilile egameni likaJesu. Haleluya. Nawuqhubeka make Dlamini, sitawuvala. Balibamba kwesikhashana nje, bathi ngekuhlaselwa tilingo letinhlupheko ngenxa yalo basheshe bahlubuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Alifikele edvwaleni lelive, alifikele emhlabathini lovundzile egameni likaJesu. Khona into othi noma ngabe ufikelwa tinhlupheko, haleluya, netilingo, ungasheshi uhlubuke ngoba usimile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asibambelele kuNkulunkulu. Haleluya, ukuze lelivi litawusisebentela egameni likaJesu. Haleluya. Athi lo mnye umhlabeleli, haleluya, siyakholwa Baba ubekile indlela. Haleluya Baba. Hallelujah, hallelujah, Baba siyabonga. Ubekile, ubekile. Hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba siyabonga. Ubekile, hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba siyabonga. Ubekile, beNkulunkulu kumele wena kuthi ulikholwe ngenhliziyo bese uvuma ngemlomo wakho bese liyakusebenzela inkosi yakho. Hallelujah, Jesu. Hallelujah, Baba siyabonga. Ubekile, Baba. Hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba siyabonga. Ubekile, Jesu. Hallelujah, Baba. Kumele wena kuthi ungene lapho kuphumula ngoba ingqondo iyayalutela egameni likaJesu. Hallelujah, Baba. Hallelujah, Jesu. Siyabonga. Ubekile, Baba. Hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba. Ubekile, Jesu. Ubeka indlebe uNkulunkulu. Haleluya. Ubeka indlebe. Kuthi njengoba seyiphosile lehlanyelo, umntwana mwenda njani? Umntwana mwenda njani? Uthi ngibeka indlebe. Haleluya. Haleluya. Ubekile nje. Kuhlanyelwa kwaleyo leyawela emanyeveni kufanekisa labo labalivako livi, kepha kunaka tintfo tasemhlabeni nekujabulela umcebo nekukhangwa nguletinye tintfo letinyenti kubangele kuliminyetele livi, bangabe basatsela titselo. Ungavumi namhlabeni egameni likaJesu kuthi lelive lihlanyelwe emanyeveni empilweni yakho egameni likaJesu, uminyetelwe tintfo telive egameni likaJesu, live lingabe lisakhula kahle empilweni yakho lithele titselo. Ngiyathandaza namhlabeni uNkulunkulu aguqule inhliziyo tethu egameni likaJesu, sente intsandvo yakhe lemnandzi egameni likaJesu, lesiholela ekuphumuleni, lesiholela ekuphileni, ngoba nasilitholile lelivi sase siyalikholwa ngenhlitiyo egameni likaJesu, siholeleke ekuphumuleni. We will have peace etimpilweni tethu. Haleluya. Kepha naliminyetelekile egameni likaJesu, ligcine nalo lingasatheli titselo, gcine sekute kwalona lelivi enhlitiyweni yakho, kanti lelivi ngilo kanye lelisenta siphile, ngilo kanye lelisustainako etintfweni tonke lesihlangabetana nayo. Haleluya, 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 haleluya. Kuthiwa kwakhula lukhula lwemanyeva lwaminyetela tithombo, kepha nawusimile ebukhoneni baNkulunkulu egameni likaJesu uyathela tithelo, kodwa nawuminyetelekile emanyeveni angeke likhule lelivi, ngeke ukhule kukholweni. Egameni likaJesu utawuthi sewukhulile kufike timo tikwehlise ekukholweni egameni likaJesu. Ngalamanye amagama siyadzinga ukuthi silikholwe ngalokuphelele leli. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Verse 8. Kuhlanyelwa emhlabathini lovundzile kufanekisa labo labalivako livi balemukele bathele titselo ngema-30 nome ngema-60 nome ngelikhulu. Hallelujah. Ngalesikhathi ulungisele inhlitiyo yakho. Uyilungisele livi laNkulunkulu, umhlabathi lovundzile lona. Egameni likaJesu. Kuthiwa nawuliva lelivi uyawuthela titselo leti multiplyiwe. Akunoba sithelo sinye egameni but uthela titselo. Uthini kithi uNkulunkulu namuhla? Uthi egameni likaJesu bantwana baka-Israyeli baliva ngetindlebe tabo but bangete balikholwa lelivi laNkulunkulu langabasiti. Ngiyathandaza namhla emini egameni likaJesu noma ngabe inhlitiyo yakho beyindlela egameni likaJesu ukuthi nakufika tinyoni tifike tidle lelivi namhla ngiyayithandazela ukuthi ibe ngumhlabathi lovunzile egameni likaJesu noma ngabe inhlitiyo yakho beyilidwala ukuthi sowulivile lelivi but ube bedetimphandze ngiyathandaza namhla emini ukuthi ube netimphandze tekukholwa kuze litawukusebentela lelivi laNkulunkulu litawuguqula simo lesingaguquki likuphilise egameni likaJesu lithobise yonke imisindo egameni likaJesu livula indlela la ingekho khona ngoba lelivi linemandla leli kuphela nawulikholwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nangabe inhlitiyo yakho beyinemanyeva egameni likaJesu iminyetela lamanyeva aminyetela livi laNkulunkulu empilweni yakho. Ngiyathandaza namhla emini nangulomhlanyeli alimane liwe liwele emhlabathini lovunzile inhlitiyo yakho uyilungise uyilungisele uNkulunkulu egameni likaJesu kuze litawukusebentela. Haleluya. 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 Labangazange balikholwe alibasitanga kodwa labavuma ngenhlitiyo lephelele baba ngumhlabathi lovunzile egameni likaJesu namhla batawuthela titselo taba khona sivuno taba khona sivuno taba khona sivuno egameni likaJesu kuphela na utawuvulekela uNkulunkulu namhla emini egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Angathi yini lesempilweni yakho leseyiminyetele livi kwaze kwavimbeleka netintfo takho. Angathi yini lesempilweni yakho lese idle livi laNkulunkulu kwaze kwavimbeka nempumelelo yakho. Angathi yini lesempilweni yakho egameni likaJesu lelidvwala leyente wena wangakhona ukusima ebukhoneni baNkulunkulu. Ngicela usukume ume ngetinyawo uthi uNkulunkulu namuhla labatawulungisa umhlabathi wabo lokuthi inhlitiyo tabo egameni likaJesu lithi nasahlanyele lo mhlanyeli egameni likaJesu avume ukuthi iwele ngakuye emhlabathini lovunzile amukele nasi sivuno namhla emini lesilethwa ngemazulu e-open heavens lesithi sitawuqhamuka sibe double asinowuqhamuka nje sisinye but siqhamuka si-multiplied egameni likaJesu. Ungasondzela ute ngaphambili lelivi leli liphindzisa yonke imisindo noma ngabe umangalelwe sitha empilweni yakho lelivi leli lenta umsebenzi athi lomunye umhlabeleli vuso wakho umsebenzi libathazelana libathazelana.